Саламлатӑп, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Алексей Ладыков шучӗпе лидер йывӑр лару-тӑруран тухма пултарать. Кая юлса та пулсан ҫуртсене туса пӗтерес тӗллевлӗ вӗсем. Чӑваш Енри шкул ачисем тӗнчери чи ӑста ҫамрӑк инженерсем. Вӗсем нумаях пулмасть Мускав хулинче иртнӗ Пантериада ӑмӑртура ҫӗнтернӗ. Республикӑра ачасен тӗп елкисем пуҫланчӗҫ. Унта тӗрлӗ ялпа хулари пултарулӑхра тата вӗренӳре палӑрнӑ ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ларуне хутшӑнчӗ. Кремльте тишкернӗ тӗп ыйтусенчен пӗри – ял хуҫалӑх аталанӑвӗ. 2019-мӗш ҫулхи чухлӗ тыр-пул пухса илнине ватӑсем кӑна мар, патшалӑхри шут-хисепе пӑхса тӑракан тытӑмра та астумаҫҫӗ. Чикӗ леш енне те кӑҫалхи чухлӗ тӗш-тырӑ нихӑҫан та сутман. Унччен Раҫҫей ютран туяннӑ пулсан, халӗ вара, калӑпӑр, тулӑ сутассипе тӗнчере пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче Владимир Путин ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхӗ тата пуласлӑхӗ хӗҫ-пӑшалтан кӑна мар, апат-ҫимӗҫ кал-кал пулнинчен те нумай килнине палӑртрӗ. Ҫӗр ҫинче ырми-канми ӗҫлекенсен пурнӑҫӗ те тивӗҫлӗ шайра пулмалла. Ял тӑрӑхӗсенче ҫул-йӗр хывасси, ҫынсене ҫурт-йӗр тума пулӑшасси, сывлӑх сыхлавӗпе вӗрентӳ тытӑмне, культурӑпа спорта аталантарасси те патшалӑх тивӗҫӗ. Ҫак ӗҫсене туллин пурнӑҫлама ҫӗршыври наци проекчӗсем аван пулӑшӗҫ. Чӑваш Республикинче ял тӑрӑхӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртес тесе хушма программӑсем те хута янӑ. Пӗчӗк процентлӑ ипотека, ял тухтӑрӗ, ялти вӗрентекен проектсем тата ытти те. Ҫак ӗҫсемпе Михаил Игнатьев ытти регион ертӳҫисене те паллаштарчӗ. Эпир ял тӑрӑхне яланах укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ, малашне те уйӑратпӑр. Кунта никам та нимле те иккӗленӳ пулмалла мар. И пӗр сӑмахпа каласассӑн, пурнӑҫ шайне лайӑхлатассине эпир яланах уҫҫӑмӑн, хыттӑн яваплӑха туйса пӑхнӑ, малашне те пӑхатпӑр. Патшалӑх Канашӗн ҫулталӑк вӗҫӗнчи ларӑвӗ умӗн тепӗр ырӑ йӑла пур. Регион пуҫлӑхӗсем ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсем ыйтса шӑрҫаланӑ хутсене чӑрӑш теттине вырнаҫтарнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Ен ачисен темиҫе ҫырӑвӗпе паллашрӗ. Вӗсен ӗмӗтне Шупашкара таврӑнсанах пурнӑҫа кӗртме шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Шупашкар хулин администрацийӗ ку е вӑл ыйтупа куллен тӗлпулусем, халӑх итлевӗсем ирттерет. Апла пулин те Шупашкарсен ыйту сахал мар. Урамсенче йывӑҫ каснинчен пуҫласа ӑҫта ҫул юсасси таранах канӑҫсӑрлантарать вӗсене. Халӑх шухӑшне пуҫлӑх патне ҫитерекенсем, республикӑри хаҫатсен тӗп редакторӗсем, интернет-портал ӗҫченӗсем тата Чӑваш Енри тӗрлӗ телерадиокомпанин журналисчӗсем пулчӗҫ. Ыйту-хурав мелӗпе иртнӗ тӗлпулура ытларах хулана хӑтлӑх кӗртессипе, ҫурт-йӗр хӑпартассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем янрарӗҫ. Ҫак кунсенче интернет уҫлӑхӗнче Кувшинка тата Гагарин микрорайонсене хӑпартакан пӗрлешӳ ҫука юлма пултарасси пирки тухнӑ хыпар нумайӑшне сисчӗвлентерчӗ. Ҫавӑнпах пресс-конференцие те ҫак ыйтуран пуҫларӗҫ. 5 ҫул каялла хӑйсем тӗллӗн туса лартнӑ 300 ытла засыпушка вырӑнӗнче «Лидер» пӗрлешӳ ҫуртсем хӑпартма пуҫланӑ. Малтанхи ҫулсенче ку вырӑнта ҫине-ҫине хваттер уҫҫисем илнӗ пулсан, юлашки вӑхӑтра пысӑк чӑрмав. Темиҫе ҫурта планпа палӑртнӑ вӑхӑтра ӗҫе кӗртеймен. Хула администрацийӗн ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, ку пӗрлешӳ хӑйӗн вӑйне ытлашшипе хакласа тӗрлӗ енпе ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑнпах ҫурт хӑпартасси вӑраха тӑсӑлса кайнӑ иккен. Саккунри ҫӗнӗ улшӑнусем те эскроу-счетпа ӗҫлесси самай ура хунӑ. Алексей Ладыков пӗрлешӗве ҫука тухассинчен пулӑшассине пӗлтерчӗ. Вӑл лидер ертӳҫи Алексей Лапшин ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнче пӗр, пӗрремӗш виҫӗ уйӑхлӑхра икӗ, иккӗмӗш виҫӗ уйӑхлӑхра тума пуҫланӑ ытти ҫурта туса пӗтерме шантарнине каларӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков ҫӗнӗ микрорайонсене хӑтлӑх кӗртессипе, парксем тӑвассипе мӗнле ӗҫсем туса ирттерни пирки те каларӗ. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн хушӑвӗпе халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа уйӑраҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 300 миллион тенкӗ Шупашкар хыснине килмелле. Ҫавна май тӗп хулара паянах ҫуртсен картишӗсене тишкернӗ, ӑҫта юсав ирттермеллине палӑртнӑ. Ҫурт-йӗр тата хула тӑрӑмӗ, хулана хӑтлӑх кӗртесси программӑсем хулара парксем тума май параҫҫӗ. Кӑҫал Дорисс парк йӗри-тавра тирпейленӗ. Уҫӑ хула порталта сасӑлава тата 15 вырӑн тӑратнӑ. Хулара пурӑнакансем ҫитес икӗ ҫулта 5 лапама ҫӗнетме сӗннӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Чӑваш Республикинче вӗренӳ наци проекчӗ туллин ӗҫлесе пырать. Унпа килӗшӳллӗн вӗренӳ заведенийӗсен пурлӑхпа техника базине пуянлатаҫҫӗ. Никольский ячӗллӗ професси колледжӗ те ҫак пулӑшӑва туйрӗ. 2019-мӗш ҫулта колледж грант ҫӗнсе илнӗ. Федераци хыснинчен 6 миллиона яхӑн, республика хыснинчен 740 пин тата хӑйсем 500 пин тенкӗ хушса хальхи оборудовани туяннӑ. Ҫак грант пире 5 мастерской йӗркелеме пулӑшрӗ. Вӗсем преподавание в начальных классах, дошкольное воспитание, преподавание технологии, физическая культура, спорт и фитнес и преподавание музыки в школе. Кашни мастерскойне кирлӗ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Кӗҫӗн класс ачисене вӗрентмелли кабинета илсен кунта ноутбук, лаборатори дискӗсем, ҫанталӑка сӑнамалли станци, телескоп тата интерактивлӑ доска пур. Кашни оборудовани Skills тӗнче стандарчӗ ыйтнипе килӗшсе тӑрать. Ҫавӑн пек пурлӑх республика шайӗнче хальлӗхе никамӑн та ҫук. Ҫак гранта усӑ курса дополнительные тӑтах программӑсем йӗркелеме пултаратпӑр. И тӑтах ӗнтӗ ытларах организацие чӗнсе интереслӗ мероприятисем ирттерме пултаратпӑр. Ҫӗнӗ оборудовани Skills чемпионачӗсене хатӗрленме те, ҫӳллӗ шайри специалистсем хатӗрлеме те май парать. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енӗн шкул ачисем тӗнчери чи лайӑх ҫамрӑк инженерсен шутӗнче. Вӗсем нумаях пулмасть Мускавра иртнӗ Квантариада ӑмӑртура палӑрнӑ. Инженер ушкӑнӗсен Квантариада конкурсне Раҫҫей, Испани, Румыни, Эстони, Армени, Казахстан ҫӗршывӗсенчи чи ӑста та пултаруллӑ 425 шкул ачи хутшӑннӑ. Чӑваш Ен чысне ӑмӑртура Шупашкарти Кванториум ача-пӑча технопаркӗнче пӗлӳ пухакан шкул ачисен 4 ушкӑнӗ хӳтӗленӗ. 4 те хӑйсем хутшӑннӑ уйрӑмсенче чи лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Ӑмӑрту 10 уйрӑмра хӗрӳ иртнӗ. Шкул ачисен хатӗрлесе килнӗ инженер проекчӗсене 3 кун хушшинче тӳресем хушакан ҫӗнӗ йӗркесемпе килӗшӳллӗн ҫӗнетмелле пулнӑ. X-Energy ушкӑн канат ҫулӗ трека хутшӑннӑ. Ҫак уйрӑмра вӗсен хусканман трослӑ вӑхӑтлӑ канат ҫулӗ валли пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна илсе ҫитерекен хатӗр шутласа тупмалла пулнӑ. Унсӑр пуҫне хӑй тӗллӗн ҫӳрекен тележка тӗслӗхне ӑсталанине, тӗрлӗ республикӑри ушкӑнсемпе пӗрлешсе ӗҫлеме пӗлнине те тӗрӗсленӗ. Пирӗн команда Эскалада ятлӑ пулнӑ. Вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса состав хатӗрлерӗҫ. Ҫав состава телефон витӗр сӑнаса пырса йӗркелерӗҫ. Тӗрлӗ чӑрмавсене парӑнтарчӗҫ. Ҫак проектсенче хутшӑнни ачасене ҫамрӑклах инженерсем пулма пулӑшать тетӗп. Мӗншӗн тесен вӗсем тӗрлӗ чӑрмавсене парӑнтараҫҫӗ. Хӑйсем тӑрӑшса, пӗрле канашласа тӗрлӗ изделисем хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш Енри ҫамрӑк инженерсен ушкӑнӗсем хӑйсен пӗлӗвне, ӑсталӑхне тивӗҫлӗн кӑтартма пултарнӑ. Инженер ушкӑнри шкул ачисем ҫын кӑмӑл-туйӑмне калакан психотренажер йӗркелесе унӑн проектне хӳтӗленӗ пулсан, хӗвел ушкӑн формине улӑштарнӑ вӑхӑтра витӗмлӗхне ҫухатман хӗвел элеменчӗсене шутласа кӑларма пултарнӑ. Айтен ушкӑн ӑслӑ энергетика уйрӑмра ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Хӑйсен проектне малалла аталантарма 1 миллион тенкӗ нухрат ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем йӗркеленӗ проект энергоресурспа перекетлӗн усӑ курма пулӑшать. Шӑпах вӗсем шутласа кӑларнӑ хатӗр усӑ куракан энергие 20% чакарма май парать. Пултаруллӑ та ӑста инженерсем малашне те пурнӑҫа ҫӑмӑллӑх кӳрекен усӑллӑ проектсем шутласа кӑларса ҫакӑн евӗр анлӑ шайри ӑмӑртусенче палӑрас ӗмӗтлӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Ҫак кунсенче республикӑра «Эпӗ ҫул ҫинче йӗркене пӑхӑнатӑп» акци пурнӑҫланать. Ӑна валли регион хыснинчен 600 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа ҫутта каялла тавракан 32 пин хатӗр туяннӑ. Халӗ вӗсене ачасене валеҫсе параҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсене ирттернӗ хыҫҫӑн шкул ачисем хӗллехи каникула каяҫҫӗ. Кун пек чухне вара хӑрушсӑрлӑх йӗркисем те манӑҫаҫҫӗ. Асӑрханулӑх пирки вара самантлӑха та манма юрамасть. Ҫул тимсӗрлӗхе каҫармасть. Ҫакнашкал хатӗрсем вӗсем ачасем тунӑ ҫинче пулни питӗ лайӑх тесе шутлатӑп эпӗ. Тӗттӗм вӑхӑтра вӗт пирӗн ачасем ҫул урлӑ каҫнӑ чухне инкек сиксе ан тухтӑр тесе ҫутта каялла тавӑракан элемент чылай пулӑшать. Чӑнах та ӗнтӗ халь хӗллехи кун ирхине тӗттӗмпе ачасем шкула каяҫҫӗ, каҫхине вӗсем каллех тӗттӗмпе каяҫҫӗ. Ҫак элементсем ӗнтӗ ҫутатса тӑнипе пире аслӑ ҫынсене, водительсене ҫул ҫинче тата та внимательнӑрах темелле ӗнтӗ пулма, наверное, хӗтӗртсе тӑраҫҫӗ. Акци вӑхӑтӗнче ачасене ҫутта тавӑракан хатӗр водителе паллӑ панине ӑнлантараҫҫӗ. Анчах ку ҫул урлӑ каҫаканӑн е ҫул хӗррипе утаканӑн нимрен те шикленмелле маррине пӗлтермест. Пурпӗрех транспорт ҫук пулсан тата ирӗк паракан вырӑнтан ҫеҫ каҫмалла. Ачасем ҫул урлӑ каҫнӑ чухне тимлӗ пулмалла. Йӗри-тавра. Тавра пӑхмалла, светофор симӗс тӗсӗпе каҫмалла, ҫул ҫинче чупмалла мар. Тата пӑхмалла машин килет-и или ҫук. Кӑҫал Шупашкар ҫулӗсем ҫинче пӗр ача вилнӗ тата 79-шӗ аманнӑ. Ачасене ҫул ҫинче асӑрхануллӑрах пулмаллине ӑнлантарсан ҫеҫ вӗсен пурнӑҫне упраса хӑварма пулать. Ҫутта тавӑракан паллӑсем пурри те пӗлтерӗшлӗ паллах. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Богдан Адойникова, Бахтияр Велиев. 2011 ҫултанпа пирӗн республикӑра чи лайӑх патшалӑх служащийӗ конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫал та унта чи пултаруллӑ специалистсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чи лайӑх патшалӑх служащийӗ конкурса хутшӑнакансем пурте пуҫаруллӑ, малашлӑхшӑн ӗҫлекен, ҫӗнӗлле шухӑшлакан специалистсем. Чӑваш Республикинче строительство министерствинче вӑй хуракан Елена Трофимова асӑннӑ тытӑмра 8-мӗш ҫул тӑрӑшать. Тӗп специалист-эксперт кӑҫал конкурса пуҫласа хӑй вӑйне тӗрӗслесе пӑхма шутланӑ. Ҫапла ыттисене кая хӑварса хисеплӗ пӗрремӗш вырӑна тухнӑ. Чи пахи ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫесси мар, малалла аталанса пырасси тет. Ҫавӑн пекех правительство ҫуртӗнче иртнӗ тӗлпулура хула тата ял тӑрӑхӗнчи чи лайӑх муниципалитет служащисене те чысларӗҫ. Пӗтӗмпе вара дипломсемпе хаклӑ парнесене муниципалитет тата патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакан 13 ҫын тивӗҫрӗ. Вӗсем пурте ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме май паракан проектсем хатӗрленӗ. Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствин культура центрӗнче ют ҫӗршыв дипломачӗсем, бизнесменсем хутшӑннипе куллен тӗрлӗ мероприяти иртет. Халӑх дипломатийӗн уявӗ вара унта пӗрремӗш хут пулчӗ. Унта республика делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Чӑваш Хӗл Мучийӗ Раҫҫейри асамҫӑсен рейтингӗнче 3-мӗш вырӑн йышӑнать. Мускава вӑл пушӑ алӑпа килмен. Парне вырӑнӗнче Ҫӗньял халӑх ушкӑнӗн концерчӗ. Ал ӑстисен куравне те пухӑннисем кӑсӑклансах пӑхрӗҫ. Региона ҫӗнӗлле уҫнине, халӗ вара пирӗн пата килсе курас кӑмӑллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫулталӑкри чи кӗтнӗ те асамлӑ уяв ҫывхарать. Ҫӗнӗ ҫула Хӗл Мучипе Юрпикене чӑтӑмсӑррӑн кӗтекенсем вара ачасем. Шкулсенче, ача-пӑча пахчисенче ҫак кунсенче савӑнӑҫлӑ уявсем иртеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне тӗрлӗ районсенчен маттур та пултаруллӑ, шкулта хастар та тӑрӑшуллӑ вӗренекен шӑпӑрлансем килсе ҫитрӗҫ. Кунта республикӑри чи паллӑ Ҫӗнӗ ҫул уявӗ иртет. Театра кӗрсенех ачасем асамлӑ тӗнчене лекеҫҫӗ. Юмахри сӑнарсем чӗрӗлнӗ тейӗн. Шкул ачисене вӗсем хаваслӑ кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Бремен музыканчӗсем спектакль та асамлӑ юмах авӑрне кашнинех пытарчӗ. Ачасем спектакль курса киленнӗ май сӑнарсемпе пӗрлех савӑнчӗҫ, йӑл кулчӗҫ, хӑшӗ-пӗрисем шухӑша та путрӗҫ. Хӑшӗ-пӗри уява пӗрле вӗренекенсемпе ҫитнӗ, хӑшӗ-пӗри вара паян уявра ҫӗнӗ тус-юлташ тупрӗ. Республикӑри чи паллӑ Ҫӗнӗ ҫул уявне килни кашни ачашӑн пысӑк чыс. Ҫак хыпар питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫак елкӑна килес тесе эпир ҫулталӑкӗпех хатӗрлентӗмӗр, конкурссенче хутшӑнтӑмӑр, вырӑн тӑрӑшса вӗрентӗмӗр, вырӑнсем йышӑнас тесе тӑрӑшрӑмӑр. Эпир кунта чи ҫывӑх юлташсемпе килтӗмӗр. Пурте тӑрӑшакансем. Пурте лайӑх вӗренеҫҫӗ. 4-5 паллӑсемпе кӑна. Эпӗ хавас, савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа ҫитрӗм ҫак уява. Ҫак елкӑна эпӗ килмешкӗн тем тӗрлӗ конкурссенче, олимпиадӑсенче хутшӑнса. Уяври чи кӗтнӗ самант чӑрӑш тавра пухӑнасси. Кунта та ачасен кӑмӑлне юмахри сӑнарсем ҫӗклерӗҫ, ташлаттарчӗҫ, выляттарчӗҫ, юрлас ӑсталӑха та тӗрӗслерӗҫ. Ачасем кӑмӑл-туйӑма ирӗке ярса ҫак самантпа киленчӗҫ. Мана Ҫӗнӗ ҫул уявӗ питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен унта питӗ нумай подаркисем, елка. Шкул ачисене хаваслӑ кӑмӑл парнелекенсем, паллах, аслисем. Кашни ҫулах уяв программине пуянлатма, савӑк кӑмӑл парнелеме ҫӗнӗ мелсем шыраҫҫӗ. Кашни ҫулах Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институчӗ оперӑпа балет театрӗпе пӗрле ачасене пысӑк праҫник тӑвать. Пирӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн елкисене ирттерет. Кашни ҫул кунта тӗрлӗрен площадкӑсем, ӳнер площадки кӑҫал турӑмӑр эпир, мультфильмсем кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир кунта савӑнсах ӗҫлетпӗр. Уява килнӗ ачасене пурне те республика Пуҫлӑхӗ ячӗпе парнесемпе те савӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Валерий Резюков. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Ҫитес ҫул тепре тӗл пуличчен.